Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning January shata 18, lamu kap shata, maji ta, praw praw ji 1 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Myitkyina ginra kata lai wa sai shaning htum maga kawn shana aten ni hkan, sengke lagu ai lam, gumhpraw sumpu kashun ai lam ni, jahkring hkring byin hkrum nga ai re lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Myitkyina ginra kata hta lagu lagut manghkang ni jahkring hkring byin hkrum nga ai rai nna, masha sat hkrum ai lam ni mung alang lang byin nga ai sha n-ga, mung sha ni lai sa lai wa galaw ai shaloi, gumhpraw kashun damya hkrum ai lam ni gaw ladu lai sawng wa ai majaw, mung sha ni nta shinggan de pru na matu pyi grai hkrit tsang nga ra ai lam, ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Ya anhte hte myu kata na loi sa ni, nawng pung ni, nawng nan kwi zawn ni de du mat sai nga yang gaw, shanhte gaw chye n re i, jep masu su na n re i, dai gaw hpyen la gaw, yawng gaw sanat lang ai jep masu su rai na, hpyen baw chyawp chyawp ni bat chyawp na, dai hpung ni damya tai la gaw ai, sengke ni damya tai la gaw, dai nam koi hkan e sun sa hpa sa ni hpe mung yawng damya tai la gaw ai. Ya ten, Myitkyina ginra kata, Sit Kawmashin dap a lagaw lata tai ya nga ai Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn shinggan hkying bu hpun nna, lam numshe jut ni hta shara la nhtawm, gumhpraw hpyi shakyang ai lam, manu dan ai arung arai ni kashun ai lam ni dingyang galaw nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Laksan Pangwa ginra kata mare up hkang salang ni hte bat jasan komiti ni kawn lata ginjun nna, kani namhpam hte seng ai ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng jahkring hkring galaw ai re lam lit nga ai salang ni kawn chye lu ai. Dai ginra ni hta gaw myi shawng daw de, Myen asuya up hkang ai ten hta kani hpe wang lu wang lang hkai shatut mai ai majaw, mung masha ni kaga hkai sha ladat n chye mat ai sha, kani sun hpe madung kan bau bungli shatai let galaw sha nga ai rai tim, ya ten KIO up hkang sai ru hkrang shapraw da lu ai shara gaiwang mare kahtawng ni rai sai a majaw, kani sun hpe tsep kawp n hkai, n jai lang, n lu sha lu na matu, ginra masha ni myi hpaw wa hkra ningmu jahpaw ai lam ni jahkring hkring woi galaw ai lam, Pangwa ginra na lit nga ai salang kaba langai shana ai kawn chye lu ai. Ginra kata na mung sha ni kani namhpam hpe n jai lang, kani n hkai shatut ai hte hkam ja hkra nga lu na hte, moi de galaw lai wa sai kani sun a malai, kaga akyu rawng mai kaja ai hkumhkrang hpe bawng ring shangun ai nai mam hkai n mai ni hpe chye hkai galaw lu galaw sha wa na matu, asuya kawn chya chyut lit la sa wa na re lam mung, salang kaba matut tsun ai kawn chye lu ai. Pangwa ginra kata shanglawt asuya kawn ndai zawn hkaw tsun hpawng ni jahkring hkring woi galaw ai majaw, ya ten kani namhpam koi sai wa lu sai re hte, mung sha ni chye na hkan sa wa sai re lam mung sagawn chye lu ai. January shata 12 ya kaw nna, January 18 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la ai shiga ni, gasat gala shiga, Manmaw hpyen man, Hpakan hpyen man, KIA masat 1 dap ba ginra, masat 2 dap ba ginra ni hta, gasat gala majan byin ai lam nga ai hta, gasat poi yawng 12 lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw, Waimaw hpyen man de, Sit Kawmashin dap kawn shani shagu, nbungli, darung, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam, law dik rai nna, darung bawm 10 lang a lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 408 lang daram nga ai rai nna, nbungli bawm yawng rai yang, 31 lang wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai shara hte laknak kaba gap gasat ai gaw, Manmaw hpyen man hta law dik re lam mung sagawn chye lu ai. Manmaw Sinkung mayan, Manmaw Jeng 3, Manmaw Jeng 2, Manau Wang mayan ni hta gasat poi byin ai rai nna, ndai bat laman hta sha gasat poi masat lang byin ai lam sagawn chye lu ai. Hpakan hpyen man shiga, Hpakan ginra kata Mainawng mare makau hte Chau Sing Tawng mahkrai kaw shara la nga ai Sit Kawmashin dap ni hpe KIA pawng hpawng hpyen hpung ni kawn sa htim gap gasat ai majan lahkawng lang byin ai re lam chye lu ai. Ndai bat laman hta sha masat 1 dap ba Nhka Ga mayan kaw langai lang, masat 2 dap ba Oilaw Jamaw ginra kaw kalang gasat poi byin ai re lam shawng lam shi sawk ni kawn sagawn chye lu ai. Dinggum yang kaw hpyen koi yen nga ai mung masha ni yu li hku sawng ai majaw, hkai lu hkai sha lam hta yak hkak hkrum nga ma ai re. Hpakan Chyama kawng kawn, January 13 ya shani, hkying 1 manit 45 aten daram, mashi kahtawng de laknak kaba si lahkawng lang gap bang dat ai majaw, U Myin hpun peng seng makau kaw wa hkrat kapaw ai lam nga ai. Putau Hkawng Lang hpu ginra de Sitkaw mashin dap kawn hpyen n-gun 200 daram gaw malu masha, sanat, machyu pala hte hkrak hpyen n-gun jat bang nga ai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Sadung ginwang jaw kaja na, mare kahtawng ni hkan, mare up hkang salang ni hte hkamja dap magam gun ni kawn, ta ginjun nna asak kaba sai dinggai dingla ni hte mung shawa ni a hkamja lam ni hpe sa du kawan jep joi gawn lajang ya ai lam nga sai. Hukawng ginwang kaja Myitkyina Janai li du lam maw rai nga ai Lawa mare kaw minse tan pyithu sit ni shagit shara jahkrat nga ai rai nna, hkawm sa hkawm wa hkrunlam hkawm mung shawa ni hpe shanhte myit lu ai hku ahkrawk san jep jahkrit shama shagyeng ai lam galaw nga ai re. Mugawng Cha In KBC nawku jawng wang kaw hpyen koi yen nga ai Hpakan lam Ma-u Pyin mare na hpyen yen mung masha ni lu lang hka yak hkak nga ai lam, dabang na lit nga salang ni tsun ai kawn chye lu ai. Laksan Pangwa ginra kaja mare up hkang salang ni hte pat jasan komiti ni kawn lata ginjun nna, kani namhpam hte seng ai ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng ni jahkring hkring galaw ai re lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.